Siacha githeri kuri igoro rero na nengo koreka nere gwikari kuri yankyo kolengana buna ndo chebicha abantu nabange sana baikirega iga batagite konyora ubugwenia abandi tayari banyora ubugwenia ababwate kero kendo muchando monene mbaba admitted mbali chiwode asinginje yokugendera konyora ubugwenia nabandi mbaro baikaransite asinginje na mbenene bado bagenderete gushugulikerwa aiga sende bono igona beirege shoko mumera ko manager kwije gitari ya Ronya Hospital ke umbu aiga igana taka subwe ngara to bicha kamiri kero kenda to kingi barengera timba ka chake kuri medical camp na kero kende ngakia abantu beso kiri ine litanga to jeni pime ya KCFM nga FD medical camp nero yari ka igoro ero na hangyo ine ndia mege timba kiende. So mase mo Magdana utakandara kwa chinkwa na no manager kwa Italia ya Ronya atatebe malita itala kara kwa manager akoro samali tangoro ko Nicodemus ubinya ko yes inchino manager Ronya Hospital na be no mago ko ase station yete ya KCFM yes ase ko torentara TV ino se Ronya Hospital twari gerede tukara nerebuya turente Africa yes asenye gitari yete ya Ronya Hospital egere toikera abantu baminto chinsemo chingonge chinse yes wetera seredi ya KCFM yes ngikera tukara to valente bocha nga kiroche o abantu beso kirie ine litanga somo beta se radio KCFM ndia ikireta abantu kolengana no korore po sokora kwane tanga sto beta se KCFM yes ikireta abantu nigo bachira sobonge yes towe no moko monene asenge nchire abango kwayibona twabatumete mwikiro chumba abantu baiti karo kende timenye tinga asenya gitari yeye nkwanjira muresha sana to wanjira mono insole sino to nchire mono ndo bwensi ubwate sa sigamnya ko Ronya Hospital karo kende bali abatabwatisha baikera na igalero ngakyo bokore libole obokore no tware sa to twara yes obo weni ngo weni gole all right yeah biamono sana manager na karo kende dimo kore free medical camp free medical camp yetranye kole ditukule chuma yes all right na karo kende kero mwasi kire free medical camp everything aurere oborwali boko era gose bado mo oborere bagendereterio kana ndi kuikira Ronya anye toko bwena korwa yes aya manyarori mweni wao na igo bokore libole no buya kabisa asamba kana yo bochenu obochenu dore ambe yamo yes yeah na se chiwodi go eta na kirase chiwodi ni to bange to bochenu orugeita baka chiwodi na bochenu bagendereteo all right mbiamono sana manager akire mbiamono sana Magda oyinu mo manager winya itari ya Ronya bono iganita gito kwana na kero kende bali banyariko bagwikaga igasingencho yokonyoro bugo bokoreri wabo salit kuri rero ikonta gito kora kwana no mongino yo mondo cho ikira iga ase enye gitari ya rato tebye marita ya ningo na kero kende inkiacha ko kora kana biya marita ko ata marita ko disika nyanja makeiri yes Kenyoru taraja location tengo sabu location na taraja location niko na achira singenje yes wako konya busa ngobe na buganga na nje tiganda achara go kilese ngenje na achira na nyori abantu abange nje na atwa no gosemeringa na nje ngo weni bande yes ngitali ya Ronya Hospital yes naro lirenga ko bakwaye kana gukora ukunye nje na sengenje abantu bachira asobonge na wera totonya so tuwe all right yanya sage ndere ko basenna ko bawo banyigo bonene kera ndoche bakasacha liyonse nikali hikira linga no baka maisonsi pa kiliniki mangana ndoche na mange baka maternity igona bondoche baka special kiliniki bono igote yanya sage ndere ko kororekanira na banyitali aba engere bagendere ko tokorera bakiskani ni yonse ndoche nero biamono sana bana na mangaro yekero mundara ngani gocha na bagocha konye muna nanje naro lireiga nonde na bara ache nera yero lele muna nero lireiga biamono sana asante sana Magda igo tokera tokonyore birengereria bia bali baikirega igaseri tukuria rera singencho konyoro bugweni ubuga igaseri gitari ya Ronya kubate kana free medical camp inga tokona no mongino ndega iga
mami kana kuthima ngaki okorokwa nje Rebecca Wangui yes igari twanyero njege gwetana na mucha seito gecere gatutogeri gore nyagitari na abantu twachire bachira sobonge baka maino amaiso sinkorwari wa tayanga ikwa nje narukuru gecere gesere getiongo mate korwari igaiga na acha korwari wa magoro no mwana arwarete amaino ara rusiwe lino na boto korwari gusa abantu nabange toroberete tokorwari gusa nabandi babwatesha barabwasha abashugurekerwa lakini ntu no toroberete sengejo twachira sobongo embu yamono asenya kitari asante sana mami biabono sana na kero kende tumaitinga litangani ndugu na karatu yanga mali tao Angoro Franklin Momani yes kondo tibisa machi yako kwa masawa kiamo kama ona kweta matangasa ya kurwa sere tinga kurwa rivale akeko anata kola kuseni na chenyo rogo bogweni wa akeko anonda waroro una naje de mambi tojenga na asukuri keiru ona ndere kiri kwenda ka all right biamono sana kiro chenye gitari yo bakola libora sinye gitari ya ronya so kwanya bakola limbaka nonya green ness kero gutiri bukuri nonya go chimate gera betese ugo chafu mboyo akora mata ubye kurutu na yani ama sakali bitamtamu na ande bako ngike kima all right gogo kirege ntoto chembu yake na ndo bwana ndo ya mole biamono sana asante sana tumakiyo mura usmali karata tebya ngo baba ngakyo kurukwa karata tebya ngo ngakyo kurukwa tebya yanga kyo kurukwa mali tawo yes kiwaika kiranje kwenye rugo gwenya ina ikanga ngene ngina chaka kugwena nyuma ngara rawa nyagitari ngaigwata bakwaru geteni yigotoka kibirichi mukese kibirichi nyali bali chachere nyali bali gitutu masaba okay biamono sana igara bwata kusemelinga naye kugwena muri nande biamono sana no watendi ba watendi biamono asante sana mami biamono sana Magda igo togerete konyore birengere ligaiga korwase ejegitali ya ronya simani prokambere bona iga timanye tiyo musubati ora gusena kwane renga kianya rureko gakonyo gakorrinya gitaliere yango ndara igwara toteya marietaye atote bigaro kendo muchanda gwate no ruriro nga kiaro chenye gitaliere ngaki kuruka sama tango kufamara yes yes ngakiro chenye gitali waikire kwanya rubo bani nanyora rubo bani yes era ni bange lakini ndo chenga abanyagitali mbija babutumira abantu na nendo cheronyo hospital ni nyagitali gete service okay all right nayo ndo chimbiye buya gete kya muso ibono chenga na bugwe ni nyagitali mbia mono sana toro basemelinga no bwene mbia mono sana Magda oyo gekeno nolete buyera ndo tebire nyagitali nero mbiyera siri na kiri ndo biya kiri actually ekero ngokona cross nyagitali Ronya Hospital Keumbu neke ngelinga opportunity buya bali bara sichikodi korwire ngo bakonyora actually obogweni obuya na ende bagwesiboka macha mu chishawa chiro bakatiyoga mago kora maina saje mashini bagwate chengera na bantu bose ngushukurike kubara asinchira ya bene na ende na monta que tengo como allí motegere urikero kende obranya ro ikagari tukoria lero ifu medical camp negendere to kali tukoria ankyo na ubogweni ambogenderere kama kawaida etoke no bwate sha etoke to bwate nabo konyara ko gushukurikirwa kinere buye bwiri kina sha ekiagera nkororo biere amangana yo bogweni no nyana sense mo yo gwakana ebiri so yes asante sana Magda tibu ate ande na ende na botura bega igari tukoria anki koranga ngaki obokodi kogendere to cross nyagitali ya Ronya asebono na bonkwira na sura se studio gendere no murubuli kwese ga yo musae na cross nyagitali ya Ronya Hospital Keumbu chengurwa MC Dudis